Hello guys, before you visit Kenya or Africa, please learn these Swahili phrases. This is translation of Swahili to English. Nimechoka, I'm tired. Nina njaa, I'm hungry. Nina kiu, I'm thirsty. Unamjua, do you know him? Hakuna tatizo, there is no problem. Ninaenda Kenya, I'm going to Kenya. Nipigie simu, ukifika huko. Call me when you reach there. Niko tayari, I'm ready. Uko tayari? Are you ready? Siko tayari, I'm not ready. Kila kitu kiko sawa, everything is okay. Kila laheri, all the best. Mimi ni mgonjwa, I am sick. Nimechanganyikiwa, I am confused. Unanichanganya, you are confusing me. Nimefurahi kukutana nawe. Nice to meet you. Samahani, excuse me. Asante sana. Thank you so much. Bei yake ni ngapi? How much is it? Ni rahisi. It is cheap. Ni ghali sana. It is very expensive. Mvua inanyesha. It is raining. Kuna jua, it is sunny. Kuna upepo, it is windy. Mvua itanyesha leo, it will rain today. Kuna baridi sana, it is so cold outside. Kuna joto, it is so hot. Kuna mawingu, it is cloudy. Unafanya kazi wapi? Where do you work? Ninahisi vizuri, I'm feeling good. Sihisi vizuri, I don't feel good. Niulize, ask me. Nina wasiwasi, I'm worried. Siwezi kusubiri, I can't wait. Nani yuko hapa? Who is there? Who is here? Nani yuko hapo? Who is there? Mko tayari? Are you ready? Ninapopenda hapa, I love here. Kwa nini? Why? Tuko hapa, where we are here. Ninaweza kuingia, can I enter? Nina usingizi, I'm sleepy, bado ni mapema. It is still early. Ninakutakia upone haraka. I wish you quick recovery. Uko wapi? Where are you? Karibu nyumbani. Welcome home. Karibu tena. Welcome again. Niongezee tafadhali. Add me please. Ninahitaji zaidi. I need more. Wacha nione. Let me see. Wacha nifikirie. Let me think about it. Tunaenda mkutano. We are going tunaenda mkahawani. We are going to a restaurant. Ni ya dharura. It is urgent. Nifanye nini? What should I do? Mimi ni mgeni. I am a guest. Nilitaka kusalamia tu. I just wanted to greet you. Niangalie ni kuongelesha. Look at me when I'm talking to you. Daima ninakuaminia. I always believe in you. Inauma sana. It hurts a lot. Nikubaliane nawe. I agree with you. Mambo yako vipi? How are you? Come here. Kuja hapa. Nenda huko. Go there. Rest in peace. Lala salama. Heaven. Peponi. Watch a television. Tazama televisheni. Chota maji. Fetch water. Carry that door. Beba huo mlango. Kiti hiki. This chair. This is a school. Hii ni shule. This is a road. Hii ni barabara. Tembea nasi. Walk with us. We are together in this. Tuko pamoja kwa hili jambo. Tutasaidiana. We will help each other.
So before you come in Kenya, if you are from China, or if you are from France, or if you are from USA, try to learn some Swahili so that when you come in Africa or Kenya, it will be easy for you to associate with people within, or because many people have learned Kiswahili, so they know Kiswahili more than other languages. So guys, if you are planning to visit Africa as a whole, please try as much as you can to learn some phrases of Swahili. Thank you for watching.